Nyiq kawv tiqkawv bae-euq Yawsanr Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, Jarlif aqjox-aer javlar nga. Nyiq, Miqyaer-euq garkawv tsawrhaqzaq aqjox-aer siqnya ta. Smr, Jarlif aqsurghaq nae maeqnaeq-awr bibof-eu nga. Oeq, Jarlif nuideuq-eu sanqbof-anr dur mae lor. Ngaq, aqjeq ghae-eu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tsofcaf-awr dawq ngaeqcawq-eu nga. Ardanq bae-eu dawq, tiqjeqpaq tiqkhmq nar, armanni manr-eu, armanni gor-eu, arnavni kan-eu, arnavni pyar-eu gar siqnya-awr, tsawrhaq dawqtawvluf khageuf nyani keuka ya yumq mae. Aerkhawf, bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv-anr, tsawrhaq tiqpav na deuq yawqha-euq nuinoeq-anr ghoe-awr, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr dur mae. Maqngeur nar, jeqzaq-anr dur mae. Maqngeur nar, Miqyaer-aq, heulof-aer khoerlof-aer dur mae laer aerluf mae. Teulof-aer noeq-awr aerluf-eu Miqyaer-anr tserkhawv ja khawv-eu jeq maqjav mirnae, aqyawfmaf khar noeq khar dur-eu lof-aer taef-aer aer-eu mae. Miqyaer jawr mae laer aqdui aqjeq yur-awr nae savhaw ja haw nya nmr. Tiqjeq yur-awr nae savhaw ja haw-eu maqloq-ar. Miqyaer jawr mae laer bisiq nyani, aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr, dawq ngaeqcawq laf-euq baqdanae yasiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui myavnuiv haw-awr yamawr-eu jeq maqaer, myavnuiv haw-awr maqmawr nya-eu jav-eu jeq-euq garkawv maqaer, garkawv maqsiq nya-aer, maqnarhaq nya-eu jeq ghawqmyani jav mae. Yawjeq majeq aernar, khaiq-eu yawsanr ghawqmya jeq jawr-eu garkawv tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr narhaq hawngae, yawsanr yawhaiq-eu garkawv ghawqmya ghaq ghawqmya jeq aerkhof naeqlaf mae. Aerkhawf, tsaq-eu lafkhoer aerkhof nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqya mawr-a. Tsawrhaqzaq maqsiq nya mirnae, maqaer khof naeqlaf nya-eu jeq-anr, tsaq-eu lof-aer aerkhof naeqlaf nya-eu Jarlif tiqdmq jav mae. Iqnan ngar nawmaf-anr maeqnaeq ma. Heu-aq, aqdir aqmar Miqyaer jawr mae laer siqnya-eu safkhawv-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq yawmuiq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdir aqmar tsaq-eu jeq-anr aerkhof naeqlaf nya-eu mae. Lafkhoer paw-euq garkawv, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqyawf nae baetaq-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr dawq ngaeqcawq mawf duidui-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq 40 ghaq-anr tserdov-awr, aqyawf-euq dawqkawq Jarlif-anr bi bofdov-euq mae. Bof-eu deuq myaqni tiqpav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. Bof-eu yawsanr heudeuq tiq ghaq tiqgar jawr mae. Tsawrhaq teudeuq aqyawfmaf maqsiq nya-eu tsawrganr khawr-eu aryaq deuq khawf maqdur ler-a. Tiqdeuq-aq, aqyawfmaf siqnya-eu nya-eu tsawrganr khawr-eu aryaq deuq khawf maqdur ler-a. Tiqdeuq-aq, yawr bo-eu tsawrhaq, tiqdeuq-aq, ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq, tiqdeuq-aq, kawqtaf-eu tsawrhaq, tiqdeuq-aq, saqlaq ghoq, tiqdeuq-aq, pirma, tiqdeuq khawr-eu sanqpaq deuq mae. Bof-eu yawsanr pirma deuq khawr-eu sanqpaq deuq mae. Bof-eu yawsanr ghawqmya ghaq jawr-eu khawf, bof-eu garkawv tiqkawv taef-aer pyeuf-awr, tiqkawv lof-aer taef-aer tafler-awr, noeqtmq duq khawf tiqjeq taef-aer pyeuf-eu uqtaf, tiq ghaq-euq garkawv taef-aer boftaq-euq mae. Garkawv tiqkawv-anr tiqkawv lavcoeq-eu jeq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, bof-eu yawsanr heudeuq-aq, aqyawfmaf noeqdov nya-eu lof-aer bof-eu maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-awr bof-eu baqdanae javlar-euq mae laer, Jarlif 2 Tirmorseq yawhuiq 3 tserkhof tsersiq lafkhoer aertaq-euq mae. Jarlif yawbae dmq-aq, Miqyaer-euq zaqyo maqdaef le minav-aer, bisiq 1500 khof aerghaq byan ngae boftaq-euq mae. Jarlif nyiq dmq tiqdmq-aq, Miqyaer zaqyo daefle-awr nae, Erdiq 100 khof-anr aerghaq ni khawf ngae bof-eu mae. Jarlif yawbae dmq-anr nae arsaq saq-eu Dmq-anr keuvni bof-eu aryamq-aq, 1500 aerghaqni ga-euq mae. Jarlif dawqtawvluf-eu 66 dmq jav mae. Jarlif 66 dmq heudeuq bof bae bae-euq deuq 39 dmq mae. Jarlif yawoer laer kur-eu mae. Ardanq arnan par bof-eu 27 dmq-aq, Jarlif yawshuif dmq laer kur-eu mae. Jarlif yawoer dmq-anr bof ngae, Heqbyaer dawq nae bof-eu mae. Heqbyaer sanqbof-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq sanqbof mae. Jarlif yawshuif-aq, Heqlaqsar-euq sanqbof-anr ghoe-awr boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aryamq khoeryamq-anr Heqlaqsar tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr uvlanr luf-eu mirnae, Heqlaqsar sanqbof khawf bijawr-euq mae. Heqlaqsar sanqbof-aq, mirkhanq ghawqmya khanq lafkhoer ymq-eu sanqbof pyeuf-eu mirnae mae. Jarlif heudmq iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq tsawrjeuq 2600 jeuq aerghaqni, yawqha-euq dawq nae bofdov-awr ymqluf mae. Jarlif heudmq-aq, iqnan mirtsaq khoertav nuijeq-euq sanqbof navmaqtser yaqdov-awr, tsawrhaqzaq ghawqmyani guiluf-eu Jarlif tiqdmq pyeuf-eu mae. Aryamq arlawr aqjox-aer parlar-eu khawfni, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, jeular ngae nae nymq-mr keuvni larluf-eu arnan aryamq lafkhoer khawf, maqpar maqpar lar-a, maqpov maqpar larni zifdan ni javluf mae. Jarlif lafkhoer kharaer taq-euq dawq yawqdawq navluf byanlar luf-eu mae. Jarlif heudmq lof-aer dur-eu mirtsaq khoertav nuijeq-euq sanqbof tiqdmq-iq maqjav-a. Jarlif jeular ngae-euq garkawv maqaer, nymq-mr pyeuflar luf-eu garkawv maqaer, larluf-eu arnan aryamq-anr pyeuflar luf-eu garkawv maqaer, dawqtawvluf maeqnaeq laftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, baoq pyeuf-awr tsawrhaqzaq-euq daefzir-anr bidaef par-awr bimuiq lar nya-eu Jarlif tiqdmq pyeuf-eu mae. Jarlif heudmq yawbae ardanq bae ngae, jeqzaq bavkhov-anr nae boftaq-euq mae. Teungae, Jarlif ardeuv yawhuiq yawnyir laer maqbaw-a. Arnan parlar sav-awr, sheuqghaq-anr nae bof-awr pardmq janrdov taq-euq mae. Teu uqtaf, aqdui gui ngae noeqtaq nyani, ardeuv yawhuiq yawnyir laer bofbaw taq-euq mae. Miqyaer-aq, yawbae Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq-anr tserdov-awr, aqyawf-euq dawqkawq maeqnaeq-awr bibof sav taq-euq mirnae, iqnan aqdui jawrgar khawf larkeuv taq-euq mae. Aqdui-anr nae tiqtiv jan-eu lafkhoer bosav lavsav-eu gharduq maqaer, aqdui-euq aqli aqbur oeqpaq oeqma deuq, aqyuif aqnyir cawq yawqghaq navluf Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr jan-eu gharduq aqdui mr-eu tsaq mae. Jarlif-aq, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bofnaeq laf-euq sanqbof mae. Aqdui Miqyaer-anr gaq nar, yawqnan navluf Jarlif-anr gui-awr dzawgeuf-eu tsaq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr narhaq-awr jan-eu tsaq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawr nuijeq-eu sanqbof yeur-awr gui nae-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya lar-a. Miqyaer-anr siqnya ni maqjanr nya-a. Tsawrhaqzaq-euq yaqsiq nuiganr khawr-eu nuinoeq nuidur-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr siqnya larni khawf maqjanr nya-a. Miqyaer aqdui-anr